Hello mga kapadyak! Ang atong subong nga afternoon ride halin sa banwasang Dumangas pakadto sa Coastal Road via Ermita. Ari kita subong diri sa atubang sang Dumangas Public Market pakadto sa Dumangas Municipal Hall. Diri na kita sa atubang sang Dumangas Plaza. Maliko kita diri pakadto sa Tabukan. Tapos daro-diretso na lang na siya pakadto sa Ermita. Subong sa Taytay. Nakabay ka man. Hari na kita subong sa Barangay Ermita. O dugay-dugay may mga taklado na din nga mga manugpo man lang. Sugod na kita taklad pa ibabaw. Medyo matirik man siya gamay pero makayanan man siya po na. Lain sa buwas ang kamera kakaulag. Nauna na itong mga bilin kuya kay kahinay sa ako. Taklad. Ari ang gym sang Barangay Ermita sa right side naton sa ingod niya ara man dira ang chapel, so hindi natin na makuhaan sang video sa next ride na lang Sa unhan sini may ara pagid nga isa pa ka takladon nga medyo gamay lang. Hindi parehas ang una nga gitaklad area medyo manubo-nubo lang siya gamay.
Ewan ko ba? Sa unhan, puro na lang ni siya yung mga dalhayon. Mayo ni kay dalhay na lang yung dalhay. Kamu lang ka day, Kim.